Damai ni debata na sumurung sian salu na roha. Ima na mangramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia muakadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan. Tapi gima hata ni debata dihita di minggu Advent na patuluhonon. Ima sian Evangelium Lukas bidusada ayat 26 rodi ayat 28 songonom ma hatana. Salpu ono bulan disuruh di Batama par di surgo Gabriel tu Nazaret. Ima sadahuta di luar Galilea. Manopot sada anak boru oruan ni sada bawa na margoar Joseph. Nasian poparan ni si Daud si Maria do guarna. Laho mamasuhi jabunai ninnama. Tabi diho naniasian didongani Tuhani maho. Alai tarsonggo do nasida ubegi hatai ninna. Rohana do persatabiya dia do ulani jala didok surusuruani ma tunasida unak ko mabiar ale Maria aida potan asini roha doho di dibata gabi-gabian maho tubuan anak maho Yesus mabainomu guarna balgama ibana museng guaro do ibana anak ni na tumibuli. Lehonon ni Tuhani debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaan na do poparan ni si Jakob saliling-liling na. Jaladang marhaujungan harajaun nai. Didok si Maria mamandok suru-suruadi. Songodia ma pangalao ni ay suadong hutadda bawa. Jadi dia lusi surusurani may nasida. Songgo panitod di parbadia maho. Jala linggoman ihagogon ni natumibulido ho. Ala ni nabadia do dohonon natubui anak ni debata. Ia si Elizabeth si sohlopmi nasay tuai. Naung di guar nahol marhanguluan anak do paono bulatod ma nuaing aidang adong na sotar patupa di bata gabi didok si Maria ma naposo ni Tuhani doaw say sau matuahu songon na didok mi dungi ditadikon surusurani ma nasida ima ianggo sahakna. Dia muakadongana hinaholongan totu lasdorohamuna molo dapotan hadiah kamu. Itu tahe lasdoroha. Totu bahkan adong gope langsung jatuh pingsan saking gembiranya. Molo pola adong topu keluar sang gereja didapoton sahalak selamat bu. Anda dapat satu buah mobil inilah buktinya. Tentu percaya atau tidak percaya. Songonima dia muakadongan pakilalaan ni si Maria. Dina didok nanakin di ayatul busada. Gabe-gabean maho. Tubuhan anak maho. Yesus mabainomu guarna. Boido sada sukut-sukut. Puasa songoni didok suruh-suruhan itu ibana. HP sonadong bawa natin ada.
Sonadong hubunganna tuna asing. Bagaimana mungkin ini terjadi? Alai didok si Maria do dia pulwalu naposo ni Tuhani doau sai saut matu au songon nandi dokmi, karena Tuhan berkata Maria tidak dapat menolak perkataan itu. Maria mengaminkan apa yang dikabarkan kepadanya. Lalu do logika. Dia mau kadongan sapur siaun di bagasan Tuhan Yesus. Buama perjadi nei. Alai nunga dihatahon suruh-surani todi perbadia do nama nenggopi ibana. Artinya benih yang ada dalam rahimnya bukanlah hasil hubungan biologis, melainkan Roh Kudus yang menanamkan ke rahimnya. Sada hal luar biasa dua dia. Di si Maria do si Elizabeth natar goar ibana nahol yang mandul HP pa ono bulat tomma ibana. Ini di luar kejadian. Ido baina dirok nakin dia tulpi itu ai dengadong naso tarpatu pada bata. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Tuhan. Nah, oleh karena itu adong do padohani pada bisuk ala dirok nakin gebe-gebia maho tubuhan anak maho Yesus mabahen gowarna. Didok pada bisuk nakin apalah arti sebuah nama? Ya dora tabigiate. Biasanya orang Yahudi memberi nama penuh pertimbangan. Karena di dalam setiap nama ada sebuah harapan. Ada sebuah sejarah. Ada sebuah makna. Dako to manang kita nuai. Anggona julu takas dope. Si parulian asa gokma parulian. Lamtiur asa lamtiur matutu. Ido. Anggon waing. Bang maul beba mangguari molo lautar bidi. Jolo nisukujo natorasna. Adong do molo di Toba James. Molo di Halakan James. Adong di Halakan Angel. Ale adong di ita Angeli. Nah, bikun jolo pinatakas di. Dia mau kadongan sapor siaon. Di halak batak adong do padohan nama dok medebu gorga tu gabo sarupa goar tu pangalaho. Itulah harapan. Jadi unang saya dipabai ni goar HP dang adong makna lapatanda di nama buat teguari. Ujungnya di sadahuria masa do ujuk pangi sungonon. Ala ni borak ni guari maul gati meya mah. Apa ngatar diri? Ido bena di tiki perguruan natar diri ikut tinakas do
Ado gornion, buasa do. Asa manat. Alayang go Tuhan Yesus memang songon na dirok ni debata. Dan pola gajang. Dan pola rumit. Gorna jepek do di pasahat ima Yesus. Dia mau kadongan sa porsiaon berita na nang tu hatta Yesus jumolo mai di pasahat tu si Maria ipe asa tu si Joseph. Jadi adong si patakasota. Buado perjadini. Huruha anggo dihalak Yahudi nazulu. Adong do tulu tahapan tunangan. Bui do ditiki umur 5 tahun tunangan. Bui ditiki remaja napa 2 Mei. Bui ditiki nama gudang. Jadi tidak ada ikatan lapatanna. Dang boy saja budang boy mangulaon rut ni nama rumah tangga. Boy do sirang boy alani molona mardongat-dongat dope si Maria do si Joseph. Suatu hal yang wajar jika ada berita mengatakan dia akan melahirkan anak, lalu kemudian dia berkata, bagaimana mungkin tidak ada laki-laki yang saya kenal. Tetapi kembali lagi, karena Tuhan yang menginginkannya, kemudian Maria mengaminkan rencana Tuhan kepadanya. Dia makadongan songon naudo nakida pola gajang guarni Yesus dan pola rumit alai pengaruhna macai luar biasa dibanding guar-guarni na populer di dunia natai dan wai. Puasa ai holan tapatupa parningotan hatu tubuh di Tuhan Yesus hebo dunia hebo dah sudi lapisan masyarakat dah mumah bertiga-tiga AHP mangomono alani Natal baju aksesoris do alana kanasi heboh dunia. Songonima nang dihamamatena hayonna nang dinanakok tuba 2 gijang nama Yesus selalu diperdengarkan, diagungkan dan dimuliakan. Itulah nama Yesus. Alani hatu tubuna do guarna adong manang piga neng dohonon nana perjolo guarni Yesus sarupa de tu guarni Joshua. Nama rapan Yehosua lapatanna debaka paluahon Allah yang menolong, Allah yang menyelamatkan. Bila Joshua membawa Israel dari Mesir hingga ke tanah Kanaan, Yesus lebih hebat membuat kita tuhu takananai baru ima surgo hasodanan hamuluan nama nokto. Molo Joshua manaluha musuna sian
tangan ni alat Jericho Amalek do nasing alai anggo Jesus manaluhon musuta ima sia sibolis hamatean nang dosa. Jadi dia lebih unggul, lebih hebat. Guarni Jesus marhuaso sudedo sibolis toddi nahodar pasti marikati molo di bege guarni Jesus. Nah, oleh karena itu jika kita melihat orang kesurupan, unang buat kamu bulung-bulung narata. Unang juhamu opukta. Agupu asi inay. Dangadongi. Unang laut udah tu alay. Guarni Yesus. Dia ada. Dia mempunyai kuasa. Pakailah nama Yesus dalam iman yang kuat. Pasti iblis akan lari. Atong ta coba majo edeta 45 tului nakin tadi hodoi mundur majo slide 453 ayat sada. Sadago anaumo de seyana sago ape goa di tuata Yesu idona umuli goa ne tuake ola ni do endeke Goane Yesus ye pamalom rohake. Ima luar biasa nih guarni Yesus. Holan tapangasao di ibana, tajowi ibana, adong do hagogo dihita. Molo marsako pakai ma guarni Tuhani. Molo poncor roham ende homma guarnai. Molo godang persoalan di golum ruduk pikiranmu ujima mangedehon guarni Yesus. Rasakan hasilnya pasti luar biasa. Karena namanya ada kekuatan. Dangi songon edeni nadiba mandok. Ada satu sobatku yang setia. Namanya Yesus, namanya Yesus. Dia memberikan kehidupan bagiku. Ulah kamu mah. Molo so menagodang pe cucian di zabu, holan dia kamu. Saleleng Yesus ki adong logo natamba. Alai bulu ede nasing do lamar sak doamu. Mamering cucian gosokan nase gudang. Kenapa? Karena itulah keluar biasa nama Yesus. Nama Yesus sangat dibutuhkan dunia. Mengapa? Karena hanya nama Yesuslah yang dapat menyelamatkan dunia ini dan manusia. Dan itu dikatakan di dalam Kisah Para Rasul 4 ayat 12. Dan keselamatan tidak ada di dalam siapapun juga selain di dalam Dia. Sebab di bawah kolong langit ini
tidak ada nama lain diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Keselamatan hanya dalam Dia. Tidak ada dalam nama lain di bawah kolong langit ini yang diberikan kepada manusia. Alani unang lului halua naasi. Nunga ibana gabi sipadua hita. Unang ragu hita. Jalo jala hapot siai maguari Yesus nagabi haluamu. Molo adong dosam pasti sahomma. Dia akan berkuasa mengampuni dosamu dan memberikan kesenangan kepadamu. Terimalah Yesus dalam hidupmu. Andalkan namanya. Gabelas roham di nama nomu Tuhan Yesus. Selamat Minggu Apel.